Tuni a kei hong gen ding pen SDA tangval khat hi leng cih thulu tawh hi. Tangval cih ciangin ah mival hi in ah, amah kia om ahih manin a lawm ding nungak a zon kul hi ci. Tua hi ciangin ah zi cik ciangin a zong ding, pasal ahih ciangin ah hih kum 15 ciangin ah zi nei pah ding maw, zi bang hun ciangin ah nei ding hiam cih leh, zi nei baih leh lo pawi baih kikhial thei hi ci, ei Zomite in ah paunak sungah. Tua hi ciangin ah zi pen a hun lo a phat lo a nei ding pen hoih lo cihna maw. Tua leh bang hun pawl in ah zi nei leh hoih ding hiam cih leh, kum 25 panin ah kum 35 ciang, tua sung pen pasalte a dingin ah zi neih hun a hoih penpen hun hi ci. Lai Siangtho sungah pen kum 70 khit ciangin ah zi a nei pan zong na om hi. Ahi hangin ah ei Zomite i et ciangin khamtung gam khawng ahih leh kum 15 khawng a zi nei zong na om mate. Paunak a lian 24, a neu 27 ah bang na ci hiam cih leh, na nuntak nading zong masa inla, na nek ding a kicin ciangin na inn ding lamin zi le ta nei panin ci maw. Tua hi ciangin ah hih tengah om pasalte in ah pen i masuan ah hih zi nei leng ka zi le ka ta bang tawh vak ding a, inn le lo bang cih ding cih tua pen kikhual masak kul hi. Jeremiah a lian 29, a neu 5 le 6 ah bang na ci hiam cih leh, inn lamin huan bawl unla, zipi in na tate uh a ding mo la unla, na tunu na tupate uh mo kha un, kiam loin pungin khang zaw un na ci. Hih tengah Pasian in ah pen tangvalpi ding, nungakpi ding a hong awi lo mate, zipi ding, mo kikha ding, tua ding a hong deihna hi zaw hi. Paunak a lian 18, a neu 22 ah dena i simna mate, zi a mu zote na hoih mu hi a, Topa maipha a ngah ahi hi na ci hi. Tua ciangin ah Paunak a lian 19, a neu 14. Paunak a lian 19, a neu 14 ah, inn le neihsate pen pate tung pan kiluah hi a, zipil ahih leh Topa bekin hong pia thei hi. Tua ahih manin ah hih tengah om pasalte, ei SDA ahi zongin, SDA lo ahi zongin ah pasal khempeuh pen zi neih ding mah Pasian in hong deihsak. Ahi zongin tua zi pen bangci zon ding, zi i zon ciangin ah bangci zon ding i hiam cih leh, a masa in ah kamsangnu Ellen G. White in ah zi na zon lawm na ngaih a leh ni khat thu a tawm vei, a tawm penpen nih vei ta. Tua na lawm ngaihna hang bekbekin a tuam vilvelin thu nih vei ngen in ci. Tua ciangin ah zi nei sawm, pasal nei sawm na hi a leh a zah nih, mate, li vei a tuam vilvelin ah thu ngen in ci. Pasian kiangah thu ngen ding hi hang. Dena kong Lai Siangtho sim Paunak a lian 19, a neu 14 ah, zi hoih pen Pasian bekin hong pia thei hi ciangin ah Pasian tungah thu ngen masa ding hi hang. Tua ciangin ah lawm khat i ngaih sawm pasalte mate, lawm khat i ngaih sawm ciangin tua nu tua pa pakta in ci dingin ah i nu le i pa kiangah ho masa ding hi hang ci. Tua ciangin ah i nu le i pa in zong hoih mah ei, deihsak a ciah leh tua pen tua nu kiangah mate itna ngaihla thu gen leng hoih penpen hi. Bang hang hiam cih leh ei it pen i nu le i pan hong deihsak kei leh zong pen ei zong nu le pa thumang lo mate, a nah lo pek lo ding hi ciangin ah nu le pa pen i leitung Pasian ahi ciangin nu le pa kiangah gen masa limlim ding hoih pen hi ci. A ciangin ah zi le pasal ding cih pen mi khat peuhpeuh in ah a nute in a gawm in ama ngaih lopi khat pen thumanna tawh a zi dingah la pong a lak khit cianga hoih takah it bawl lo in ah zi khat ah koih pong in ah itna ngah lo. Tua ciangah a zi pen lungkia, tua khit ciang kikhen cih dan mate, tua dan hih leitungah tampi tak om ahi ciangin ah ei tua a nei nai lote in ah i ngaihsut mahmah ding. Ei i nu le i pan hong deihsak ta ci in ah la pong mawk lo ding. Tua ciangin ah ken ngai i ngei, ken it i ngei ci ding ah nu le pa thu mang lo in ah zawltai phengphang cih dan te khawng zong pen a mailam hun ah piahtana tampi mate, buaina tampi kiphuto thei hi. Tua ciangin ah zi le pasal i zon ciangin ah hi thei le pen ei pawl, ei minam mate Zomi mah zong masa leng hoih pen hi. Bang hang hiam cih leh pawl kibang lo i hih ciangin i nipi ni i kikhop ni zong kibang lo pah. Tua hi ciangin ah i nik i teh, i silh i ten dan, i kizep i kipuah dan, i tut i khawl dan nangawn a vek khempeuh ah hong kibang lo hi ciangin ah kithutuah nading pen hamsa. Tua banah ta i neih ciangin i tate pen in ah a pa zui zaw ding maw, a nu a zui zaw ding cih hong om ta hi. Tua mun khatkhatte ah a pa na pen ama ding voksa khawng, uisa khawng beel tawh tuam huan, a nu na tuam huan. Tua ciangah a nu theih loh kal khawngah a pa in ah voksa khawng na pia sim, uisa khawng na pia sim, ahi kei leh a pa theih loh kal khawngah na pia sim ci dan khawng om in ah, a nu na bang hangin ne, a nu bang Seven Day hi leh bang hangin ne ne hiam ci, ka pa ne in ci ci. Tua pen ne lo ding, tua pen Pasian deih loh mate, Pasian deih loh, mihaite ne kai ve khawng ci. Tua leh ka pa a hai maw ci. Ci dan ai maw, buaina, naupangte a dingah pen buaihuai mahmah tua dan. Tua hi ciangin ah Sabbath ni ci pen ei Seven Day te na Sabbath ni pen a siangtho ngiat, Pasian i thupha piak ni ngiat a ngaihsut ai ciangah tua ni pen na sem nuam lo mate, a tamzaw in ah hi thei dan na sem nuam lo. Kei i theih khak maw, kei phut khak bang hi leh ei pawl, a zi pen ei pawl, a pasal pen ei pawl hi lo ci dan. Tua dan hi in ah amau pen inn lam lam e maw, inn lam in ah, tua ciangah a pasal in ah Sabbath ni pen a inn lam nading uh a leisek na vaikhak ziau e. Leisek na vaikhak in ah tua ciangah Sabbath ni a leisek a mawtaw pen hong tung ta, inn mai a tung linlen suah loh phamawh. A zi in ken Sabbath ni na sem lo ding ka ci hi lo hiam ci. A pasal in suah ding cih ciang suah ding ci. Tua ciangah inn nupa kitotna hong piang ta maw. Tua pana kisel lo ding pipi khawng kiselna hong piang in ah nupa kikhenna zong tua pana hong kipan thei ci maw. Tua hi tengah om numei nungakte hi ta leh tangvalte hi ta leh ngaihsun mahmah ding. Tua hi ciangin ah ei mi ulian khat maw, kei ka theih khak, tua ulian pan ah bang na ci hiam cih leh zingsang tho tungtung a Kawlpau a pau buatbuat zong baih kei taktak ei maw. Kei midang dang mate zi nei pen kei a tawpna hong hisak vo ci-in ah a lupna tung panin ah thum ngaungau hi ci. Tua i muh ciangah pen bang hiam cih leh a khangno lai teng pen aman nuamsa e maw, a zi it lel ahih ciangah a tate tawh Kawlpau kha pau nuamsa lel. Ahi hang a teek taktak ciangah na la sem zo nawn lo, lupna tungah om e. Tua a kikholhpih ding, a paupih ding khawng mi pen ngai ta hinte maw. Ei mi lakah kei pen minam dang a nei a tawpna hong hisak vo na ci liang maw. Tua pen kisik mahmah kei leh tua bang ci lo ding hi. Tua hi ciangin ah hi tengah om khangno mate nungak tangvalte in ah i ngaihsun mahmah ding kisam hi. Korintu nihna lian 6 a neu 14 ah ZIV sungah mah thu um lo mite tawh hakkholhna zawng khawm kei un ci. Tua ahih manin ah thu um lo mite tawh, Lai Siangtho sungah zong thu um lote tawh hakkholhna zawng khawm kei un ci ahih manin ah ei zong a hi thei bangbang, a hi thei mahmah kei a leh midang khat zong om ngiat lo ahi a leh bel thu khat ci ni maw, a hi theih lai teng ei pawl, ei mi mah na zon tantan ding uh hong deihsak mahmah ing. Marku a lian 8 a neu 36. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam? Ama nuntakna bang tawh lei kik thei nawn ding ahi hiam? I Lai Siangtho simna tungtawnin a za a ngai mimal khat ciat Topa'n i tankim ding thupha hong pia ciat ta hen. I Lai Siangtho ah i et ciangin ah leitung khempeuh a hauhna, minthanna cih khempeuh i ngah hangin ah hih i kha nuntakna pen suplawh leh hang phattuamna om lo hi ci mate. Ei zong leitung ah i nuntak ciangin ah zi ding khawng, pasal ding khawng a hau a pil, a mel hoih zong kideih mah hi. Ahi zongin ah tuate sangin i kha nuntak nadinga ei hong panpih zo ding, ei tawh Pasian thu ah hong makaih zo ding pen kisam zaw hi ci. Tua tuni takin ah hong gen nuam ing. Hih tengah om khangno khempeuh i biak Topa Pasian thupha hong pia ciat ta hen.